Ini setelah 1,5 jam kemudian, ampernya di 0,49. kalau dibuatin ya 0,5 lah, kali 0,5 kali 220 berarti ini 110 watt ya. Lihat spek kompresornya, dia menggunakan R134. Kita menggunakan Freon jenis ini. Nah, ini ada termometer, ini udah minus 12 ya, minus 12. Ini kabelnya dimasukin ke dalam, dan ini bisa modenya, ini bisa disetting minus 12. Ini di dalam kulkas minus. Nah yang ini berarti yang termometer di dalam ini ya, sensor yang di dalam ini bacanya suhu ruangan di sini itu 24 derajat Celcius. Ini kabelnya masuk ke kulkas, ke freezer. Nah ini kabelnya, ini sensornya. Sensor di situ tadi minus 12 ya. Setelah dibuka, jadi sekarang tadi barusan dibuka jadi naik lagi minus 11 ya.